Echo is back, nigga. Yeah. Right here. Are you talking about me? Huh? You love me? You hate me? Fuck you, nigga. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Ngomongin tentang gue, bicara tentang gue. Ada masalah dikit nuduhnya pasti ke gue. Lo bukan emak gue, bukan saudara gue. Kenapa lo sibuk ngurusin kehidupan gue? Nih lagu-lagu gue yang bikin gue mau bagus atau jelek itu suka-suka gue. Lo hina-hina gue, lo maki-maki gue. Terima gak terima ya bukan urusan gue. Emang gue pikirin, emang gue dengerin. Sama sekali gak penting ngapain diladenin. Apa boleh dikata ini gue adanya. Dari dulu kayak gini udah dari sananya. Banyak orang bertanya, ini kok kenapa begini begitu, gimana apa masalahnya? Eko so rapper fales, kenapa nggak dibales? Bangun pagi-pagi ke kampus aja gue males. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Terus kenapa kalau gue nya goblok masih bisa bikin lirik montok elu yang gondok? Ibaratnya gue bayi yang masih pakai popok dan punya golok. Sekali tebas lu bisa rontok. Asal lo tahu aja gua punya mental baja. Kalau cuma gini nggak bakal pecah kayak kaca. Gua bukan anak manja, nyerah kalau dijajah. Sebaliknya ku tindas dirimu karena ku raja. Kalau emang gak suka jangan download lagunya, karena lirik gue bisa membuatmu terluka. Dan jangan sampai lupa Facebook dihapus juga, biar kalian gak bisa lihat gue punya muka. Memang gue masih belajar, masih perlu ditata. Jadi kalau gue cukup itu adalah wajar. Lu pikir lo pakar, itu adalah fatal. Ingatlah bahwa di hip hop kita itu sejajar. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Eko so homo, sorry cewek gue banyak. Eko so tai, muka gue nggak jelek amat. Eko so sam, kalau dipakai masih layak. Eko so buki, Eko so cuki, Eko so pendo, Eko so sundala, Eko so asu, Eko so pak, Eko so suku, Eko so random bakso, Eko so anjing, Eko so bayi, Eko so mata Puas, hah? Talk about me